Khat veivei i thupom zia kibang kei leh i ngah hamphatna zong kibang lo ahi ve. Lawmta khat ki-it mahmah in ah, a lawmpa kiang, "Tuni tak ko kei kiangah an ne ni ei, lawmpa aw," ci. A lawmpa zong pai hi ci. Hong pai in ah, a lawmta vua kithuah in kihoho in ah, an a nek uh ciangah khua hong zan, khua mial, tate lawmpa ciah kik ding hi ta ih ciangah, a ciah ding a lawmpa pen a mit in khua mu lo ci. Khua mu lo ahih ciangah mittaw khat ahih takteh, inntek a lawmpa in ah, "Tua hi leh lawm aw, khua mial ta ih ciangin ah, na khawl lo, lampi ah na zat ding," ci-in aman a lawmpa in ah lalcin khat va lei in ah pia hi ci. Mittawpa pia. Mittawpa in ah lalcin de in ah lampi ah a ciah nadingah a piak leh, a lawm mittawpa heh suak lua ci ahi ve. "Kei a dingin khuamial khuazing buaihuai kei ve aw. Tua mei pen kei a ding kisam kei. Nong simmawhna hi," a cih leh, a lawmpa in, "Hi kei. Nang mei na kisam kei zong mi in kisam hi," ci. "Nang pai lecin bel nang kuamah phul kha lo ding hi ta leteh, mi in nang mu lo ding phul kha ding hi," ci. Tua hi ciah kuaman nang phul khak loh nadinga hih lalcin tawi leteh mi in nang mu ding hi, ci hi ci. Pasian in eite tungah hong piak thu khat peuhpeuh ei a dia thupi hi den ahi ve. Amen. Tuni takah Topa lunggulh a, a tu kinken Topa in mimal khat sim thupha hong pia ciat ta hen. Tuni hun tom khat sungah i ngaihsutna Topa i piak nading le ama dingin i kong hon nadingin ah, hih Lai Siangtho simkhawm leng ut hang ei maw. I vekpi in ah, i kam in i gen pen i bil in za in ah, i bil in a zakte, i sisan, i samal, i guh, i tang khempeuh in zong Pasian kammal i thuneihna telkha pan ahi maw. Lai Siangtho na sim uh ciang zong, i college i tun ciang i laisim a sim lo ding. Tua bang sim ngei lo ding. Gingsak ciatciat ding. Tua takteh i sisate nangawnin a hamphat lo hi maw. I vekpi in ah Late 107, tang 24na simkhawm ni, khat, nih, thum. Amaute in Amaute in tuithuk sungah Topa nasepna lamdangte a mu uh hi. Manglai sungah tua kong sim bangah gen ahi ve. Amaute in ah bang thuk sungah? Tuithuk sungah a lamdang Pasian nasepnate a mu uh hi ci. Kawllai sungah ahih leh, နက်နဲရာအရပ်၌ ထာဝရဘုရား၏ အမှုတော်နှင့် အံ့ဖွယ်သော အမှုတော်တို့ကို မြင်ရကြ၏။ A thukzawna munah a lamdang zaw Pasian nasepnate kimu bek hi ci. Tua hi takteh tuni taka Topa mai nai-a hong pai mi siangthote tawh i lungngaih khop ding pen a thukzaw ah. Ci sin bawl le. A thukzaw ah. Nuntakna sungah a thukzaw ah na lut tektek leh a lianzawte mu ding. A thuk na tawh tektek leh, to tektek lecin thuk tektek ding, thuk tektek leteh, kip tektek ding. Tua ahih manin nuntakna peuhmah ah a thukzaw ah i tai ding thupi, tuni tak hih kammal lungngai khawm ding hi hang. Pasian kammal sungah i nuntakna i kidiah tak ciangin Pasian i pomzia, Pasian i muhzia i muh a i pom theih ding pen thupi mahmah hi. Gentehna in ah, Marku a lian 8 a neu 33na ah, note in ah Pasian ngaihsut bang ngaihsun loin mihing ngaihsut bangin na ngaihsun uh hi ci. Tua leh ngaihsutna nam bang zaw mah hia? Ngaihsutna nam bang zom ahi a? Kua ngaihsutna? Yeah. Pasian ngaihsutna le mihing ngaihsutna nam nih mu thei hi hang. I vekin ah simkhawm liliai leng, ai ve maw? 33na simkhawm ni leh. Ahi zongin Jesu kihei-in a nungzuite a et kawmin Peter lehtai a, Satan aw, ka nungah om in. Nang in Pasian ngaihsut bangin thu ngaihsun loin mihing ngaihsut bangin na ngaihsun hi, a ci hi. Tua le ngaihsutna nam bang zom ahi a? Nam nih om. Kua ngaihsutna? Pasian ngaihsut dan, mihing ngaihsut dan. Pasian i thupom dan, mihing i thupom dan. Tua ahih manin ah nepe zong nam nih om in ah, Pasian tawh i tonkhop nop leh ama dan khat i zat kul. Paunak a lian, John a lian 4 neu 35 na sim tak ciang, Topa Jesu in ah, note paunak ah khaituh khit kha li ciangin an la ding na ci uh hi. Ko paunak ah tun min ta ci. Oh, kibang nawn lo. Tua ahih manin Pasian i ngaihsut dan le mihing ngaihsut dan kibang maw, kibang lo? Kibang vet lo ahi ve. Kibang lo tam lua ahih ciangin Pasian nepe, Pasian dimension sungah i khantoh nop leh Pasian i dan tel a, tua sungah i lut ding nakpi takin ah thupi hi. Mimal khat sim, Topa'n thakin hopih ciat ta hen. Thuhilhsia lian 7 neu 1na simkhawm dih ni, khat, nih, thum. A manpha paknamtui sangin minpha hoihzaw a, Pasian in bang ni sang bang ni hoihsa zaw? Ei ngaihsutna sungah leh a hoihzaw hia? Hoihzaw hi sa hia? Hoihzaw lo. Na kiangate hopih o, tua hi ve na kitukalh detna uh ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Pasian i ngaihsut dan le ei ngaihsut dan kibang lo den ahi ve. Ei pen i suah ni-a lungdam, i suah ni-a pawi bawl, i suah ni-a sa go. Lungdam ko kei, ai sih ni pen pawi bawl zo lo. Ei, Pasian in na sih ni-in lungdam zaw in ci. Hoih zaw ci. Ka pa un ah, kei pianna, ka pa in kum 85 hong, i pa kiang zuatsan ahi ve. Hih Lai Siangtho pen ka simsim hanga kei zong pom zo tak lo ka hi ve. Ahi hanga hehnepna i ngah nading pen Pasian i muhdan ah i kimuh masial a hehnepna kingah thei lo. Tua hi leh Pasian in bang hanga ka pa a suah ni sanga a sih ni aman hoihsa zaw hi ding hiam ci-a ka ngaihsutsut kawma lungsim tamzan ah i pa tawh hun ka zat leh hong phawksakte lakah thuthem khat pen kei dinmun panin ka ngaihsut ciang ka pa a sih ni kei adinga hoih zaw lo. Ahi zong Pasian i dinmun pana i ngaihsut teh Pasian adinga hoih zaw. Gentehna in ah ka pa pen a kikhel liantak cianga ka pu ka pi in ah inn pan a hawlkhia tuai ve. Ka pa'n mawhna bawl hi lo. Jesu a san mana pu le pite, innkuanpihte hawlkhiatna thuak ci leng ka pu ka pi pen lawki hi lai. Ka pa a kikhel a hawlkhiatna thuak mawk ahih teh a suah lai-in, ka pa leitunga mihing khat a hong suah lai-in, Pasian in ah ka pa leitunga mi khat a khualzin a hong khak lai-in ah, ka pa a piangsak le ka pa leitunga a kha pen Pasian in a pi in, ka pu ka pite in tua ni-in ah Pasian min a lo ding uh hia? Lo lo ahi ve. Topa Pasian aw, tapa hoih khat nong piak ka lungdam hi a ci ding hia? Cih loh cihtaka ci lo ding ahi ve. Dawi bia ding, zu lup ding, sa go ding, dawi thoih ding, ka pa bang pen singphih mai ding uh ahi ve. Ka pa suah ni Pasian min kilo lo, Pasian tung lungdam kiko lo, Pasian tung thu kingen lo, Pasian phatna la kisa lo ding hi mawk ahih cianga, Pasian nepe tawh kisai in ah ka pa tawh kisai in ka ngaihsut ciang, lawki sungah ka pa suak hi mawk ahih teh, a suah ni hun kibawl dan peuhmah pen Pasian min mal khat zong kilo ding hi lo mawk ahih ciang, ahi zong hong nusiat ding takteh, thu-um mite khat khit khat hong pai, thu hong ngetsak, hong nusiat ciangah zong pa kiangah la dawng tampi tak kisa, Pasian kiphat, thu kingen, Pasian mite in ah Pasian kammal pulak, crusade kibawl, pa luang tungtangah Pasian thu kigen, crusade kibawl, biakinn khatvei beek a pai ngei lote nangawn in ah tua munah hong pai in Pasian thu zakha. Biakna mi ahi lo, mi tampi tak pa a ngaite hong pai uh. Ei biakna sungah om lo, biakna dangah a om ci ni ei, Jesu a thei kha ngelh lote zong hong pai, Jesu itna thu zakha. Misiate tua munah kikhel hi mawk ahih cianga Pasian min a kitamlawh hun pen ka pa a sih ni hi zaw. Topa metna pen a suah ni sang a sih ni amah met zaw. Tua hileh Pasian ngaihsut le mite ngaihsut kibang maw, kibang lo? Kibang vetvet lo. Tua hi ciang Late 37 tang 4-na ah, Topa sungah lungkim in, na lungsim deihna hong cing ding hi ci. I nuntakna sungah i kitangsap khempeuh le i deihna a cin nadinga kua sungah lungkim kul? Ama sungah i lungkim kul ahi ve. Tel zo kei ta lecin na lungkim phot kul. Amen pia zo kei ta lecin na lungkim kul. Tua takteh dimension sungah nuntakna in ah nang a dia na hoih hong piang ding hi. Tuni takin zong thu khat hong kikuppih nuam ka hi hi. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. A thuk zaw ah gentehna in ah Joseph pen mi siangthote adinga thusia om ngei lo ahi ve. Bang om ngei lo ahi ta? Na kiangah teu pio, ei adi thusia om ngei lo ci o. Ya, thusia om ngei lo. Amen. Ka kamsiat hun ding om lo ci o. Ya, halleluiah. I kamsiat hun ding om lo ahih leh bang bek om ding ahi a? Bang bek om ding ahi a? Ya, kamphat hun bek om ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Amah in thusia zak ding lau lo hi. Topa muanga ama lungsim a kip hi. Kua in thusia lak ding lau lo? Kua in thusia zak ding lau lo? Kua in thusia zak ding lau lo? Simkhawm kik ni, khat, nih, thum. Kuate in thusia zak ding lau lo? Topa muangin Pasian sungah a lungsim a kipte in thusia zak ding lau lo. Thusia zak ding lau lo ci ahih leh amau a dia thusia om lo hi mai ahi ve. Tua ahih leh na nuntakna sungah na puan hong kisuahsak ciang i lungdam ahi a, heh i a? I a. Joseph a puan kisuahsak ahi ve. Kum 17 a phak laitak a puan kisuahkhiatsak, a guaktanga kikoih. Bangzah kum 17 i phak laitak pen i maizum theih pen hun laitak ahi ve. Tua hi leh Joseph adinga na mahmah ding, dahhuai mahmah ding ahi ve. Tua laitak hi lo hia? Ahi zonga ama dia thusia om lo. Thusia om lo. Tun zong nang ciamteh ding. Na puan hong kisuahsak leh na nepe ahih keh na level hong kikhan ding hi ta. Joseph a pa i piak puan a kisuahsak ciang puan thak khat kisilhsak ahi ve. Tua puan thak pen koi ah kisilhsak hiam cih leh Potiphar inn ah kisilhsak ahi ve. Potiphar i cih pen tua hun laitaka Jacob innkuante sang hau zaw ahi ve. Level zong sang zaw. Potiphar inn pana a puan, Potiphar zi in suahkhiatsak leuleu. Koi ah tung hiam cih leh thongpuan kisilhsak. Thongpuan kisuah leuleu. Kumpipa in ah kumpi puan silhsak. Na nuntakna sungah na puan hong kisuahsak ciang, hong kimindaisak ciang, hong kimaizumsak ciang, tua pen puan suahna kici. Maizum hun na tuah, mindai hun na tuah ciang, nang a dinga thusia hi lo. Bang hanga na puan kisuahsak? Puan thak khat hong kiguan nuam hi zaw. Halleluiah. Halleluiah. Nang hong kimindaisak nuam hi lo. Puan thak khat hong kiguan nuam. Tua ahih manin Pasian ngaihsut bangin thu na pom naknak leh nang a ding thusia om ngei lo. Topa in hopih ciat ta hen. Den a i sim Lai Siangtho sungah amau a dia bang om lo ci a? Thusia om lo. Amen. Hih kammal pen pulak mun lua ka hi ve. Bang hiam cih leh i nuntakna sungah thu um mi tampi tak pen amah le amah kithanem suah den uh ahi ve. Tuni Pasian sungah lungkim thei ding. Paunak 29 neu 31 i vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Na khawt vo, tawm khat gingsak zaw deuh ni, na volume khan vo, khat, nih, thum. Pasian in kua naubu honsak? Bang hanga honsak? Pasian in kua naubu honsak? Bang hanga honsak? Tua hi leh Leah muhdahna a thuak pen ama dia thupha maw thusia? Thupha hi maw? Aw. Thusia om lo pi. Na kianga teu pio. Lawm kong muhdah zel nang maisak in ci o. Thupha hong paihpaih hi teh ci o. Ka naubu honsak hi teh ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Na kianga teu pui lai tun online ang zuak nawn kei ning ci o. Halleluiah. Leah adingin thusia om hia? Tua hi leh nang adinga zong thusia om lo. Pasian i thupom nang pom ahih nak leh Daniel humpi khawk sungah khiasuk. A deihna uh bang ei a khiatsuk uh pen? A si ding ahi ve. Leah a pampaihna uh pen bang a deihna uh hi a, a thi cian le a utna uh hi ve. Lawmnu a thi cian hia? Cian lo lua hi a, pung semsem, pung semsem. Daniel zong humpi khawk sungah khiat uh pen bang a deihna? Si hen a cihna. Ama dia thusia om lo. Humpi khawk sungah tun lian leh bang suak hiam cih leh a tunna humpi khawk sungah khuahun kikhel lian ahi ve. Bang hun a kikhel hiam cih leh antan hun suak. Humpite in an ne ding cih thar antang. Antang a thu ngen ziahziah. Na kianga teu pio. Kei tawh nong kisukkhak nak le khuahun kikhel ding hi ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Topa in hopih ciat ta hen. Ka nepe suan nong lut nop le kei kiang pang pai in ci o. Halleluiah. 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 Sihna, liamna, baina le Daniel kisai lo. Pasian tawh hun zangzang pai ci a tuntunna pen nepe kilaih hi au. Ama ding thusia om lo. Kumpipa nangawn in humpite antang inla thu ngen in ci sawl zo lopi. Daniel in sawl kul beh lo, a kiang a tun lian a humpite antang a thu ngen pah ziahziah. Nang hangin na veng na paam kikhel ta hen. Halleluiah. Tua hi leh tu na lungngai ta ding. A thuk zaw ah. Nang ngaihsut zia a thuk zaw ah. Na thupom zia a thuk zaw ah. Na upna a thuk zaw ah. Na tai ding pen thupi ahi ve. Mite tel ciangciang a nuntak lel bel cimtak huai ta. A thuk zaw ah. Topa in hong hopih ciat ta hen. Bang hangin a thuk zaw a nuntak kul? Pasian nasepna a lamdang zawte a thuk zaw a om hi ci. Ngasa a gol theithei na mat nop leh a thuk zaw a om hi ci. Thupha a lian theithei zong a thuk zaw a om hi ci. Topa in Kha Siangtho in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh hih tengah Lai Siangtho i simna ah thu tom khat ah lut pak ni. Luka lian 5 neu 4na i vekin simkhawm ni. Thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, tui thukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, a ci hi. Topa Jesu in ah Peter kiangah gen hi. Tui thukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen khuh in. Peter in ah a nuai-ah bangci dawn hiam cih leh, Topa aw, zan thapai ngen ka khuhsa hi. Zan thapai hih kim tengah ka khuh lohna om kei. Nga kiman lo hi. Tua ahih manin ah tu sansan in a thukna ciang piang kei. Zan thapai-ah khuh a om loh pen tun khuavak ta om lo zaw lai ding, ci ahi ve. Hih tengah Peter in a thuk ci-a a ngaihsutna le Jesu in a thuk a cih a ngaihsutna kibang lo ahi ve. Peter in ah a thukna ah a cih takteh tua a omna sangah tui a thuk zaw ah a gensa. Topa Jesu in tua lampi a tawtpih lo. Hih tengah a daina mun le a thukna mun ci om. Dai a cih takteh leitung thupomzia, ahih kei leh leitung dan cih pen, leitung a kingakna peuhmah pen a dai kici. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Paunak lian 3na bang gen hiam cih leh, Topa muang inla nang theihna suang kei in. Ei theihna tungah kingak linglengna pen a dai lua. Mi khat in hanciam a zawhna lianpi hong ngah leh tua mihing khat i zawhna lel pen kipahhuai liang ding om lo ahi ve. Pasian i zawhna pen mihingte i zawh theihna tawh kiteh thei vet lo. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin mi khat i gualzawhna pen kipahpih liang dinga mihing maimai khat i gualzawhna pen tua zah hi lo. Pasian i gualzawhna na ngah ni in ah a kipahhuai mahmah hi ve. Kum 3 naupang khat i gualzawhna sanga kum 30 mi khat i zawhna koi lian zaw ding ahi a? Koi lian zaw ding? Kum 30 khat i zawhna lian zaw ding ahih leh mihing khat i zawhna le Pasian zawhna koi lian zaw ding ahi a? Tua ahih mana a thuk zaw, a lian zaw i cih pen Pasian tungah kingakna le leitungah kingakna. Tuni tua lampi tawn leng a ut kai ve. A daina mun, mihingte hih theihna, leitung tantana kingakna. A thukna mun, Pasian i hih theihna tungah kingakna. Mihing hih theihna, Pasian hih theihna. Mihingte dan pen a omsa, Pasian hih theihna pen a omsak. Kibang lo. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Tua ahih manin hih tengah Peter in zong zan thapai ka khuhsa hi. Om nawn kei, ci ahi ve. Tua pen bang Peter i ngenkhuhna le Peter i kimawlna le ama sumzonna pen Pasian adingah a dai lo mahmah hi ve. Bang hanga Topa Jesu in ah Peter nasepna pen dai taka gen ahi hiam cih leh Peter in hih ci ngaihsut ahi ve. Tun ngenkhuh ding, hong pusuah ding cianga, tunin ngenkhuh ding ka hih ciang, tuni ka lawhcin nang pen tui om ding, nga om ding, gunkuang hoih khat om ding, ngen hoih khat om ding, kei ka cidam nak leh lawhcing ding hi, ci ahi ve. Tua ahih ciangah a zi sam. Huai no, Bang ahi a u ta? Na deih gen o, kei nga man ding hi ngei ci. Dauhpha nat khat deih ci. Thu na ngen o. Tui om ding, nga om ding, gunkuang om ding, ngen hoih ding, kei ka damna leh ding, piang ding hi ei. Thu na ngen vo. A tapa sam leuleu. Khaitawng. Bang deihna papa pai ding hi ta? Mawtaw taitel ci. Zingsang ciang lei lian ni ei ci. Tuzan bel nakpi takin ah mawtaw taitel lei nang, dauhpha nat lei nang, a cing dingin ang khuh ning ei ci a, Peter pen bang tungah kingang pah hiam cih leh, tui om ding, nga om ding, gunkuang om ding, ngen om ding, ngasa om ding, amah cidam ding, tua teng siksan a ngen khuh dinga hong pai ahi ve. Lui hong tun tak cianga khua mial ta, ngasa pen ngasa mante na thei ding. Kei bang ngasa man nuam a sa pawl. Ngasate pen khua hong mial takteh tui thuknate zong tui tungah amau kimawl a paito uh ahi ve. Gunpiau khawngate datmei tawh ki-en a, tui nawlah amau bok phingpheng a huih dik uh. A kisat ziauziau thei. Zan laitak ngasa mat a nuam pen, lawhcin theih pen hun ahi ve. Peter in tua tung ahi ve. Ngeina, lawhcin theih pen hun a kici ngeina tung ahi ve. Tua ahih manin mangpai, datmei det, ngasate pen tui tungah kimawl ziahziah. Ngasa nawn khat theh phei lai. Lawmte volleyball kipauh a kilawng ziahziah. Tua takte Peter in ah deihtakah a ngen khuh ding ahi ve. Khatvei ngen a khuh cianga piza bang a huam zo ding. Khatvei kaih liana a tawm pen a tawi a tultul a ngah theih nading. Peter in ah gel. Ngasa a mit tanga mu. Ngen hong khuh. A kaih, a kaih takteh tawi tul, tawi tul, tawi tul, tawi tul. Upna tawh pawlak tawi tul, tawi tul, tawi tul. A ngen tung hong tun takteh Pasian hehpihna tawh khat zong awk lo ci. Bang dan dong khuh a hiam cih leh, a Lai Siangtho sungah zan thapai. Bang dan dong? Zan thapai ci mawk ahi. Zan thapai a khuh. Khua ni, ua tengah ning suak tiuteu. Tui tawh a ning suak tiuteu. Khuh khuh lai, ngah nai lo. Bangmah hi zong tun khua vak ta in ah ngasa pen mat hak mahmah tan ci ei ci a tel luai ve Peter pen. Amah pen a pu a pa khang peka ngamanpa hi na tanga dei mawk ahih cianga a nu sung pan a suah ma peka ngen a khuh thei amah. Tua kim khempeuh tuipi bangzah thuk, koi tengah ngasa bang namte om ci a vekah aman a lawt a ngah. Tua ahih cianga khuang vaka tuipi sung pana pusuah ding taktak ciang a tawpna penpen ah tun bel ngasa mat hak tan cin, ahi zongin ah a tawpna khuh lai ning ci hong khuh in ah a kaihto leh Pasian hehpihna tawh a nunungah ngavok golpi khat awk tuan lo hi ci. Amah ding hi thei nawn lo. Tui om, nga om. Ngen om, a gunkuang zong hoih. Amah zong dam teltal. Nga khat zong man lo. Tua tawh hong pusuak dinga kithawi hi. A khuh khuanga a mat loh ngasa a sungah awk lo. Ahi hanga nin them bekbek a ngen a awk. Tua teng siansuah kawma ciah dinga hong kithawi leh i Topa Jesu tawh gunmongah kimu. Tua ahih man Topa Jesu in ah, nga na man hia ci. Man lo. Na man hia? Man lo. Nga na ngah hia? Bang hanga Jesu in ah dong phapha hiam? A dot phatphat pen hua tui sunga nga a gen hi lo. Tui om ding, nga om ding, gunkuang om ding, nga ngen hoih ding, kei cidam peuh leng lem in teh na ci, a lem hia ci ve. A lem hia ci. Peter in tua pen yei mih tai ve. Lem o ci. Topa Jesu in ah, tu-in ah ken hong sawl ing, a thukna ah khuh in ci. Tu-in ken hong sawl ing, khuh kik in ci. Zan thapai ka khuhsa hi ci, a thukna khuh in ci. Hih san ah Topa Jesu in ah a sawl pen a thukna a cih leh a daina a cih pen, den a Peter i kingakna, a omsa tui om ding, nga om ding, gunkuang ngen, amah cidam ding, tua pen mihing hih theihna le a ngeina tungah kingakna pen dai lua kici. I nuntakna sungah Pasian i hih theihna tung ahi lo, mihing i hih theihna tung le kho ni a ci ni khat i piakna tunga lungkimna pen a dai lua nasepna kici hi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 A dai lua kici. Tua hi leh hong sawl ing, a thuk zaw ah khuh kik in. Peter in hih bangah dawng ahi ve, zan thapai ka khuhsa hi. Kei vai tawh khuh nawn kei ning. Ahi zong Topa nang hong sawl na hih leh khuh ning ci. Ama vai tawh khuh nawn lo. Ama vai i cih takte a thuk vai a, a dai vai a. A dai vai tawh khuh nawn lo. Tui om ding, nga om ding, tuate om, tuate tawh khuh nawn lo. I khuahun hong hoih ding, nasep hoih mahmah ngah ding. Tua ciang kei khang ding, tuate a dai lua. Khuahun hoih tel hoih ta kei leh piahtana lo. Pasian in nang a dingin na hoih pente bawl thei. Halleluiah. A dai vai teng hih nawn kei ning. Tua tawh piang kei. Nang nong sawl leh khuh ning hi ta. Tua ahih man Jesu sawl bangah khuh ding ahih tak ciang a thukna amah hong kikhin hi ta. Hong khuh ding tak ciang zong, hih Lai Siangtho ka sim kawmkawm a kei sungah hong kiphuanpiah pen, a khuh ding takte aman ama dana a khuh takte khatvei a ngen lawn leh pi 50, pi 100 a huam dinga, a tam a man theithei dinga deihtaka a siamtawp tawh lawn ahi ve. Ahi zong i pa in tu-in a sawl takte, nang nong sawl leh khuh leng ahi ve. Kei vai tawh bel khuh nawn lo ding, tu nang sawl nai ciang khuh ding a cih nopna a ngah kei leh zong nang hang a ci nuam ahi ve. Hong khuh tak ciangah zong dena dana a i pampam a khuh khol lo in ah, a ngen la in ah a lom a lom a khiasuk ahi ve. A ngen a khiatsuk tak ciangah na khempeuh pen i pa khut sungah thupiang hi lel ahih ciangah i Topan bang gen ziau ei ciam cih leh ngasate hopih, Peter hopih nawn lo. Ngasate kiang, thupha, thupha ngah nuam khempeuh tua Peter ngen sungah lut vo ci ziau. Tua tak ciangah tua tuipi sungah om nga khempeuh, i pa aw a za khempeuh tai cih takah tai marathon tai a tai tai kidem kei ngen sungah lut dinga. Lut kei, hong lut uh tak ciang zong a ngen pen kong kihong lo la, a lom a tanga kiai cianga. A lut nang nangawn amau kong hong tawm hi ci ngasate. Kong hong tawm, a lut masasa in ah, nitak, ngasa pawlkhat bang pen nitak an ne dinga, a kithawi liliai uh in ah, innkuan khat bang a pin thu ngen, an nek nang dinga. Tua thu ngen laitak a i Topa aw, Jesu aw za uh ahih cianga, amen pe man lo, amau tai cih taka tai in ah, ngen sungah tun uh tak ciang a innkuanpihte phone set ci ahi ve. Hong nawh tai mahmah vo, a ngen la kik ding hi. Ngen sung nangawn a phone kiset a. A innkuan kuan a beh a phung a suai a mio a kisam kei a. Peter i ngen sungah lut cih taka lut uh hi. Hihte Peter khuak om nawn lo. Peter sep theih nam zong hi nawn lo. Kua vai hiam cih leh i pa vai. A thupi beh a thukna na kingak thei ding thupi. Halleluiah. A Lai Siangtho na na lem leu cin, nga ngen a kaih toh ciangin ngasa tam lua a ngen kikek dek zen hi ci. A gunkuang khat tungah ta zo lo ahih manin gunkuang dang khat sap beh a ci. Tua hong pai gunkuang gol le ama gunkuang gol sungah ngen sung pana ngasa lakkhiatte pen gunkuang nih dim ci. Tawmvei ci le ngaihsun ding. Gunkuang khat sunga a kipua thei ngen khat tawh gunkuang nih dim ngasa awk thei cih pen hi thei lo ahi ve. A ngen dim ngasa a awk phial zonga gunkuang khat dim zo lo ding ahi ve. Tua hileh Pasian in a gunkuang tungah na lamdang bawl zaw maw, a ngen sung pan bawl zaw, a kitel zo lo ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. A ngeina in man leh zong ngen dim a ngah zong a gunkuang khat dim lo ding. Tuna i panna a sep tak ciang a ngen sung pana ngasate a luah uh takteh Zebedee tate Jim, John i gunkuang zong dim, Peter i gunkuang zong dim hi ci. Nih vei a khui lo, khat vei sungah. Tua hileh tuni hih kammal in bang eite hong hilh a hiam? A daina le a thukna a nasep hong hilh hi. A dai a kingakna le a thuk a kingakna hong hilh hi. Pasian Kha Siangtho in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ni-in Peter a nepe kikhel lian hi. Sim zawh loh, bang ai ta, ngasa tam cih taka tam gunkuang nih dim a muh ciang, ngasa a man nuam lua, a lawhcing nuam lua Peter in ah hih zah lawhcinna a muhteh bang ngaihsun ding hiam? Amah a gunkuang pen a neu tunga kipan tuni dong ciang a theih le laih ciang a gunkuang sungah a dim le tawi bangzah, a lang hi le tawi bangzah ci pen amah a vekah a lawtang ahi. Tuna gunkuang pen dim zihziah cianga a tawm pen a gunkuang sungah tawi 1000 in tuatsak ni. Hua lamah tawi 1000 in tuatsak ni. Tawi 2000 a man ngaihsun ding ve Peter in ah. Tuni kilawhcing mahmah i tak ciangin ah tawi khat, hua teng a zi ah 5000 bek tawh tuan leng zong tawi 2000 ciangah tua zah tung dinga, tua teng ngah ding inga, dauh phanat le motorcycle khat kilei zo dinga, tua khempeuh pen a ngaihsutna om leh kilawm sa kei ve. Ahi zong a Lai Siangtho i simteh Peter khuak a tua tem nawn lo. Hih zah a tam mahmah ngasa a muh ciang, a ngasa tawh a ngen tawh nusia in Jesu zui vingveng hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Bang hanga lawhcinna a deih pan lawhcinna a muh ciang lawhcinna nusia hiam? Lawhcinna a muh taktakteh lawhcinna nusia. Lawhcinna mu taktak lecin lawhcinna na nusia dinga, bang teel ding na hiam cih leh hong lawhcingsak thei pa teel thei ding na hi ve. I sanggam Kawlten paunak nei ahi ve. Thaumi ba suen, ya suen. 100 na thalawh laitak 5000 nang mu lecin bangzah nusia ding? 100. Thaumi thaung suen. 10000 na thalawh laitakin 100,000 ngah nading mu lecin bangbang nusia ding? 10000 na nusiat nadingin ah tha na lak a kul ding hia? Hua teng a 100,000 muh nang mu ta. Hua 100,000 muhna ah na pai theih nadingin 10000 na nusiat zawh nang tha lak a kul hia? A kul hia? A kul hia? Topa Pasian aw, 10000 ka nusiat zawh nadingin tha hong guan in ci a kul hia? Tua na cih leh nang a bang ci ding na hia? 100,000 a mu lo hi lel nai. Hua. Niangtui lim mahmah na tel masiah niangtui khempeuh limsa lel ding na hi ve. Tua niangtui lim mahmah a kizuakna sai na theih ni a kipan niangtui sai khempeuh a tu thei nawn lo ding na hi. Tua hileh na ban tut theih laiteng a picing hi lo, a thei vet nai lo hi zaw. Topa in hopih ciat ta hen. Pasian maizon ding pen paulap na neih laisiah a tel nai lo hi zaw. Peter in ah lawhcinna lianpi a muh takteh tua teng bang hang nusia, a lawhcingsak thei pa man tel lian ahi ve. Hih tenga tawi 2000 tawh, tawi 2000te ka zuak lel hangin kha khat zong kikhom lo ding. Tui a om man, nga a om man, gunkuang a om man, ngen a om man, ka cidam man a nate a piang hi lo a, Jesu a om nak leh na a piang hi zaw ci a man tel ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih tengah gunkuang nih a omsa teng tawh nuntak lel pen sawt a kikhom ding hi kei. Hihte a nak hi kei, a nak taktak amah hi zaw hi ci ahi ve. Tua ahih manin lawhcinna nusia a lawhcingsak thei pa a zuih nadingin a thuk zaw ah a tai kul ahi ve. Jeremiah 17 a neu 5 le 6na ah, mite muangin mi hih theihna suanga Pasian kiang panin a lungsim a kihei mite hamsiatna ngah ding hi ci. Amau pen sehnel gamah a khang cilakah a po kungno tawh kibang ding hi ci. Mi muangin mi hih theihna suanga Pasian kiang pan a kiheite. A neu 7, 8na ah Topa muangin amah a beel mite thupha ngah uh hi. Tui kiangah kisuan amau hunah a gah singkung tawh kibang dinga, nisat hun awlmawh lo ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kuate? Topa muangte. Ka nungah zui sin vua, Isaiah lian 2, a neu 22. Nak tawh huh a sang thei mi peuhmah muanin nei ken. Na kiangah te uh pia uh, nang zong nak neih teng muang nawn kei ning ci uh. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Bang hang mi muang lo ding hi a? Bang hang mi muang lo ding? Bang hang mi muang lo ding ci a Lai Siangtho in? Ha? Hong zui kik vo, nak tawh huh a sang mi peuhmah muanin nei ken. Bang hang mi muang lo ding? Nak nei ci vo. Bang hang kei muang lo na hiam ci uh. Na nak hang hi ci uh. Topa in hopih ciat ta hen. Mihing peuhmah hih i mai-ah a dawk peuhpau nak pen a taktak hiat na le nuai khawngah zong Topa in zep lel le a lem ahi ve. Amah husan hudik nang hi lel ahi cia maw, hih khawngah om lel a kul lo hia, na dek kawm khawngah koih ziau la ding sam tawh khuh lel leng zong a lem ahi ve. Ahi hangah tua kawmkawm a koih luan maitangah mi khat i muh nak leh muh masak dingah a lawk pepa koih hamtang ahi ve. Tua pen bang muang ken a ci nuam ahi ve. Halleluiah. Na kiangah te hopih na nak sau lua muanhuai kei ta ci. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a thuk zaw ah Pasian hih theihna tungah kinga zaw ding. Mihing hih theihna tung sang. Amen. Pasian hih theihna tungah na kingak nak leh na lungkiat ding hun om nawn lo ahi ve. Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Khut bengin Topa pahtawina pia siasia ding ei guai. Praising, praising, praising. Tua ahih manin tuni takin ah a thuk zaw ah na ngen khuh thei inla, a thuk zaw ah kilam inla, a thuk zaw ah kalsuan ding hi teh. Amen. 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 Pasian in na a sep ciang a lamdang mahmah hi. Topa Pasian Israel-te kiangah bang gen hiam cih leh, kei nasepna tu dong tel lo na uh hiam? Bang hanga makai kong koihsakte thudon lo a, ko zong hih thei ung bang hang ci na uh hiam? Israel mite makai vai tawh buai lua, Aaron le Moses ko gawp, no sep lel ko sep sem thei ung, no bawl lel ko zong bawl thei ung, no bang na uh hiam ci gawp uh ahih tak ciang, Moses pen tua bangte leilakah bok lianlian ci ahi ve. A mite in suang tawh a den lupnop ciang tai peuhmah lo, leilakah bok lian, leilakah a bawhte Pasian in na sa lua ci. Tua hi ciah mi teng sam. Ken note tungah kua tung ka khut nga cih na tel nadingun, hih tanvei kei kong kithuahpih lam thei lo na uh leh, Israel nam 12, nam khat panin na ciangkhutte kung paipih un. Tua ciangkhutte biakbuk ah koih un, biakbuk sungah. Zan khat thu in keima i khut ngaknate i ciangkhut sel ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Aaron behte adingin Aaron ciangkhut kipaipih a, ciangkhut 12 tabernacle biakbuk sungah sabuai tungah kikoih hi. Tua zan tua tengah kikoih hi. Zingsang ciangin ah biakbuk sung a kipai takteh Aaron ciangkhut sel hi ci Lai Siangtho in. Almond gah gah a, palhin ngumin gah hi ci. Tua ciangkhut pen a zung om lo. Tua ciangkhut pen a keu zawh kum 70 bang pha ta. Tui sungah diah leng zong a malh nading pen a kum a kum a i diah kul ding. Tua zah a keusa ciangkhut zan khat thu a Topan palhsak hi. Halleluiah. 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 Topa mimal khat sim hopih ciat ta hen. A thuk zaw ah na ngen khuh in. Na sumzonna zong a thuk zaw ah zon sawm in. Pasian hih theihna tungah kilam un. Pasian i hih theihna sungah nuntak sawm in. Nang ngaihsut theihna ciangciang tungah kinga ngei ken. Halleluiah. Halleluiah. Topa mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen.